Menawi pamilet nomor undi 7 sampun sayaga, galah aturang titiang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Kakawangunang badé cadah nganutin méru punika ring pukuh kalilitin antuk kadabag yahangemi tuuh prasanda punika saha matumpeng nganmatin ninggah dagara, tumpeng pitu linggih Déwa Rama, Déwa Rama Hadéwa, tumpeng sia linggih Déwa Rabra, Déwa Brahmana, tumpeng lima linggih Déwa Déwara Iswara, tumpeng 11 linggih Déwara, Déwa Déwa Rocana, Sanggar Agung andayang linggih Déwa Ras Rausiwa Guru, Jinam Marti. Wiadi kawelungan punika, punika taler panugrahan Betara Lemba, palinggihan Betara Iswara, Singa, palinggihan Betara Wisnu, Gajah, pilinggihan Betara Aksobya, Gajah Mina, palinggihan Betara Bruna, inggih punika prakeman santakyangan sané mungguh kapralingga ring désa Maha Maradéwa adat taler nganutin pasrana prasanan de bara angra basuki dening Ida Maraga Bongkol ring Bali, Ida Sadé Kaliwi Sumeneng malinggih ring désa adat. Sama adi narca, narta, mungguing candra sumpralingga, Braha Raja Pura Basuki, makauger-uger andacara désa, yan mungguing kahyangan punika kawangunang ring désa para désa adat, mungguing tuantah nenem malebah kaucapang santahyangan luiré ngaran Pura Pusa, Sasradan, Sihyang Jari Jagata, Tamara Déwa, Pura Dalem Prasenan Sang Hyang Umbra Darga Déwi. Pura Titinggi Kabangna kaping tiga, kaping tiga, kaping tiga. Pastanan Sang Hyang Igra, Sang Hyang Iswara, Asodya, Pura Titinggaka, Pura Titingga Kelod, Pastanan Sang Hyang Brahma, Ratna Sambawa, Pura Titinggi Kaur, Pastanan Sang Hyang Maha Déwa, Déwa Ami Waba. Pura Titinggi Kaja, Pastanan Sang Hyang Wisnu, Amula Cindi. Isapunika sadé kaucapang Sang Hyang Wan Kahyangan, tuar kawéntenan pracida, umakeg Balé Agung,